Seng pasu. Seng pasu, seng pasu. Tap di wadi mai. Senglo ni, khakrong lo senglo. Khakrong lo senglo wai ta. Wah! Tingkum kasa leng pungring bang bi tamaidung he. Khang sudai, khang sudai. Ringri, tanai, tingkum kasa para kuan tanai. Paliu lungchun ni ringri, tanai tu. Ka liuma khamdai tamse paliu wan bera bam mai liang ye. Tingkum san pan ra paliu wan kam san ne. Dungse paliu zu deng ni. Apui se papi de he. Lampui khang khai khang su kha. Di padung paliu lung thiu khai ta kha. Thank you da. Try son yo. Se, se. Palo, palo, palo ni ma. Lang ke ke lang. Masa tani ma. Ui. Taso, taso. Taso, taso. Ngawini ajang. Pon ma. Te, yo decoration wa kaliu ma chi yo. De, New Year le ha pick up thiam le thada. Delio. Nang tingkum san para le nang chung wi ma wi ma lo. Si mai na new pokang mi pokang la da. Liang pao sia ha. Jiamo. As, chono ra ki wang so yo wilan ni nai ma. Hallelujah sia nam da. Mungkai, mungkai, mungkai. Mungkai, mungkai. Phuirai lo, phuirai lo, phuirai lo. Phuilo, phuilo. Video ya, video eh. Lamai we. Sami. Search kating ni. Hospital GM phi de. Leleng sa GM phi de. Lamni. Value. Dance ngam lo ya. Pick up ta de. Wei, Centenary Choir. Stop chui do. Kano, delo. Prayer item. Prayer item ma. Thank you, no. 27, 28, 29, 30, 31, 30, 31, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Tanai, Tingwang zan gasuna takum kawang, 2023 loilujiu takum kasan, 2020 daolan dai mahina Tingwang tu thuonjiu sian khe. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Pawan machang! Pawan machang! Pawan machang! Tingwang tu thuon-e! Tingwang tu thuon-e! Tingwang tu thuon-e! Parim kawi bammai! Parim kawi bammai! Parim kawi bammai! Thank you de, mai mathiuna Tingwang tu thuonjiu kakheng thiu khe, Tingwang zan gasuna 2024 daojiu aliu chunwijiu aliu ringting Tingwang khuga kapadjiu kheng khe, pawi cham dinwang khaibo piuna dinwijiu dinkhai kamibo kumjiu aliu ringting gadi majaijiu lungra leng jeng gasuna kam khe. Pana pana lunibo pagu pagu decision di chiujiu chap khailujiu kakheng thiulo, mathiu kheng lusai akhu gasuna amen silu kalum thiulo. Amen thiu kheng thiu khe. Ting kadi dambo kangambo aliu Rawang. Minute wanglan rabo hina gadi nang aliu mathiuna tu maluang khai nkha khaira. Kangambo Rawang Rapiu Jesu Khrista niu jat masanbo kumjiu kheng made. Amen. Amen. Tinggen kiwiga wangbo nai. Dejiu aman ralo duidi genken padsai. Benbo tinggen ga wi tathui si. Kulam kingwi lui thiu mine namdi siga. Tinggen maza dungnai lung mine. Namdi tu zuan tadne. Takum 2023 gu Advance Christmas khatdi Christmas, sigasu New Year chamrang leng jeng gasu, khoisu khai bambo, kengphai, khang gasu, aliu phomling mai haise, Tingwang tu thank you jiu, pala palui, inchamjiu, haibo hang gasu aliu changam kengjiu kam kalu jengniu, aliutu kadampiu Tingwang tu thank you-e, aliu khoisu khai bambo phengphai haise, khoisu labo leng haise, Manu Thonbui, Assistant Pastor, iniu, Papiu Tingwang, Panahpiu Jesu Khrista, Hiupuina Masanbo, sumna khat thiubo jeng gasu, khoikiu khalan de. Haise aliu lu, ijiu haibo phengphai haise, lupa khaisai, lupa khaisai, ijiu kadih khalu.